Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы фӕнд кӕнынц чингуыты палатӕ бакӕнын уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны сырӕзтыл 90 азы сыххӕсты цытӕн. Уый чиныгкӕсджытӕн фадат ратдзӕн хуссарирыстойнаг авторты бирӕнымӕц куыстытӕ бакӕсынӕн. Библиотекӕйы директор Цыхуырбаты Фатимӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ чингуыты палатӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты хуссарирыстойнаг авторты зонадон куыстытӕ, нывӕфтыд уацмыстӕ, монографитӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕ, журналистты публикацитӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр уацмыстӕ. Нырма уал гом ӕрцыд хуссарирыстойнаг авторты фыст чингуыты равдыст. Се хсӕн ис ацӕугӕ ӕнусы ӕхсайӕм азты ӕмӕ хӕрзӕрӕджы мыхуыры чи рацыд, ахӕмтӕ дӕр. В настоящее время в библиотеке функционирует у нас книжная выставка сотрудников нашего университета. На выставке у нас собраны труды из 64-х годов, 50-х годов. У нас есть труды наших преподавателей. Мы стараемся их сохранить. Во время войны мы самоотверженно, весь коллектив сохранял и спасал нашу библиотеку. Библиотека постоянно пополняется трудами наших ученых. Например, буквально позавчера мы получили труд нашего ученого Анатолия Кабараева по современному естествознанию и философии. Вот. Чингуыты палатӕйы скондмӕ хаст кӕцытӕ сты, уыцы чингуытӕ ныридӕгӕн нымӕцгонд ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ хӕссынц электрон библиотекӕмӕ. Ныр чиныгкӕсджытӕн фадат уыдзӕн чингуытӕ онлайн хуызы кӕсын. Ныры онг уал нымӕцгонд ӕрцыд 2000 чиныгӕй фылдӕр. Этой библиотекой могут пользоваться в книжной палате, этими книгами могут пользоваться как наши студенты, преподаватели, так и обычные читатели тоже могут приходить и пользоваться нашей библиотекой. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты библиотекӕйы ис бирӕ чингуытӕ ӕмӕ сӕ нымӕц ӕппынӕдзухӕй кӕны фылдӕр. Ӕхсызгон сын вӕййы, республикӕйы цӕрджытӕ библиотекӕйӕн чингуытӕй куы баххуыс кӕнынц, уӕд. Ахӕм хуыз алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн хъӕздыг литературон бынтӕ базонынӕн. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕн ис библиотекӕтӕ, фӕлӕ сӕ ныр нал пайда кӕнынц. Цыхуырбаты Фатимӕ бахатыд ахӕм адӕймӕгтӕм, цӕмӕй сӕ чингуытӕ радтой паддзахадон университеты библиотекӕйӕн. Мы обращаемся ко всем жителям нашей республики с призывом, если у них есть какие-то книги старые наших преподавателей, наших ученых, наших писателей, мы просим их принести сюда. Мы их внесем в нашу книжную палату и будут ими пользоваться все. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы мадзал бацӕттӕ кӕнынмӕ стыр цымыдис здахынц студенттӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим. Информацион рауагъд «Абон».